Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Ruensly La Cruz. La Cruz. Mi kier extende un feliz dia na abo kerido oyente. Nos meditacion di awe ta entitula Dios ta bou di control. Ta parse manera mas nos sirbi Dios, mas problemanan ta kuminsá presentá den nos bida. Hendenan ta kuminsá envidiá nos, debenan ta kuminsá asotá nos, malesanan ta bati na porta. I tin biaha asta nos ta pensa, Dikon ta nèt awor ku nos a sirbi Dios, kosnan ta parse di ta bayendo den mal en pehor? Nos tèks di meditashon ta keda den Yòb unu, ocho i diesdos, I señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Yòb? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hende perfekto i rekto, ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. E ora ei Señor a bisa Satanas, Ata tur loke e tin ta den bo poder. Solamente no pone bo man riba dje. Asina Satanas a bai for di e presensia di Señor. Kerido oyente, sabi ku ora bo ta pasa den momentunan difísil asin'akí, Ta Dios mes a permití Satanas pa pone bo dor di prueba, simplemente pa e konfirmá Satanas ku abo ta su yu. P'esei ora bo ta pasá den e momentunan difísil asina akí, glorifiká Dios i pidié forsa pa bo pasa dor di e momentunan asina akí. I sinembargo, bo bendishon lo ta muchu mas grandi ku e pruebanan ku bo ta pasa dor di dje. Un dia sumamente bendishoná pa bo.